teacher osor te bohibole ase. Aji para start kuri ase, aji para date 14 para 19 tak ase, bacha khan KBBS, moikhan VBS tu moikhan kotha para KBBS koi, to moikhan etia this year tu bacha khan 2000 na pohche. Sal alag te tu 2000 plus aro 2000 ena thaki hoile bi this year tu eni 1500, 600 te ase. To bacha khan sob etia ahi ase de. Tahan sob ahine dikhai dibo moikhan KBBS na. Moikhan age te koa nishina, moikhan Vacation Bible School tu moikhan nijor kotha para, VBS tu moikhan nijor kotha para KBBS ase, etu karne sob manu nijor nijor la class ahi ase. So, aro moikhan KTP laga deacon khan ase de. So, sob manu morning. Morning, morning. Aji KBBS la tu khushi pai na nai apni khan bi? Khushi, khushi, khushi pai. Oi, aya. Moikhan KTP laga. So, etu tu, tai tu. Oi, bhai. Deacon khan ase aro home evangelist khan na. So, etu khan de. Aya. Date 14 to 19 sob manu pray kuri thakibo na. Isor para bless kuri. Hoi, hoi, hoi. Teacher khan sob ahi ase etia toh. KBBS teacher khan aro yellow laga khan toh Sunday school teacher khan ase. Aro etu khan toh KBBS teacher ase. Date 14 to 19. Toh aji para start ase de. Bacha khan etia ahi ase, nijor nijor la class te jabole ase, hoile bi hua nai. Aro KBBS teacher khan ase etu khan. Moi khan etia start hoi ase, aro moi la class tu etu ase, etu para start hoise koile tu video lobole naparibo, etu para first te aro last te church te apni khan ke dikhai dibo. Moikhan school pasta choita ase, school Cambridge, Albert, Upper, Lower aro High School, aro yate Trinity aro Cambridge ena ase. School bishi loise hoile bi jai na sob jaga dikhabole naparibo, hoile bi moikhan Cambridge laga etu ase de koina etu dikhai ase, piche te dikhai dibo de. Etu ase Cambridge laga sob class te section A up to sabi sob te phota loi ase. Ena na to start kuri ase, jai na church te dikhai dibo apni khan ke de. Ini juice khan khabole di ase. Break time ase etia. Acha, na tsuna na rabam na. Kanyang ma kanyang. Acha, na tsuna tsara le. Moikhan etia nijor nijor class te class over hoishe. To sob manu class 1 to class 12 sob ahina yate gana kuri kena pray kuri kena chuti hobole ase. Etu pra One, two, three, go. Rezi na sanu na. Athere di, i athere bomba re ache tu so. Skirt khamba re kuma athere di che tu so. Ha. Athere na best no. Hui, ila no na. One, two, three. Ash. Aku yo ba zemi cha re, aku yo ba zemi. Ira Krista ro cha ra. One, two, three. Cha ra ko. Adela atu di na. Bangki na no na. Chenye isa chenyang na dike ba de da shi tsarang ba na lang na ro choning da aning se jo na. Isa apom na mali de isa yo associate pastor Alison abdina tangki da na na iba. Za chon zinu amin sa bo kang lang sa sa ma zinu pam ya no na. Okay, close your eyes. Close your eyes. Pin drop silent, please. Marong rono. Tangki dana nuna. Ningli thibong iro. Moikhan etia chuti hoise, class 11, 12 age jai ase. Class 11, 12 khan age jai ase. Aro next class 10, 9, aro class 8, 7, enaka line, line jabole ase. Ek bar para jabole nade. Bacha khan ase, jokhom paile nohobo. Moikhan etia toh chutise, bhat khai loi kena ghor te jai jabole ase. Etia toh bhat bi khai loise, khotom hoise, day one laga na. Toh moikhan etia ahina olop rest kuri ase, cho sabi toh. Oi, oi. Day one laga khotom hoise na. Na, madam, na. Oi toh. Oi, dukh bi pa ase, hoilebi khushi howa para na. Aya, sabi na. Cho. Etu khan tu Sunday school teacher khan ase de. Cho. Oi toh, etu khan ase. Hi, cho. To, ami tu etia to khali moi tu help kuri ase, moi tu chuti loise. Thik ase, to aji karne tu iman nikuribo, aro kali bi day 2, 3, 4, 5 tak jabole ase. Dikhai thakibo, etu para continue sai di thakibi de. Cho, bye.